Daamid ja poisid, tüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Sander. Hello. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 448. Pole paremat algust. Sander, teeme nüüd selgeks, et kuidas sa hakkad seda Resident Evilit mängima? Ma ei tea veel. Sa kohe üks kõrvpalli mulle viskad. Kus ühes minule tuleb päris suure üllatusena asjaolu, et see järjekord ei olegi loogiline seal. Nagu Resident Evilis või? Jah, et sa saad seal nagu hakata nagu mingisugused variatsioon, et sul üldse tegib küsimus. Klassika ju. See on ju numbrid. See on klassikaline järjeporno. Numbrid? Oota, mul on list. Ma jagasin korra siin sõpradega. Tähendab, ma pöördusin ikka nagu ma pöördun Redditi poole, et nagu kust võiks siis alustada, mida teha, eks ole. Ja see on rohkem mänge, kui ma üldse teadsin, et olemas on, kohe kus see pagan on. Ja nagu sa hakkab Resident Evil ühest, siis on lihtsalt Resident Evil remake, siis on kaks, siis on kolm Nemesis, siis on Outbreak, Murd, File 2, siis on kaks, kolm remake, Code Veronica X, numbrid on kõik juba nagu, noh, left the room läinud. Vahepeal on sul Revelations, Degeneration ja nii edasi. Ma ei, noh, see on võimatu. Kas sa siis sait jääda, mis õige vastus on? No üks. Et ühes pead alustama. Jaa. Aga mingi soovitas pärast ühte kohe nulli mängida. Null on ka või? Jaa. No täpselt, mingi rongi peal. On küll, jah. Aga miks sa siis nullist ei võiks alustada? Ma ei tea. Ma ei ole mänginud, ma ei tea. Võibolla ma tulen kolme kuu pärast, kutsutakse mind siia tagasi, siis ma saan öelda, mis järjekorras ma mängisin ja kuidas ma kogemus olen. Nii, IGN.com, how to play the Resident Evil games in chronological order. Võtame selle nimekirja ette ja nemad alustavad sellise mänguga nagu how to play in chronological order. Ja me ei taha, miks ma peaksin release orderis mängima, ega me ei ole mingi segane. Resident Evil 0 on esimesel kohal. Mis ma... No ma ei tea. Mis listi ma vaatasin siis? Resident Evil 0 viies mäng seerias, aga kronoloogiliselt esimene. Leiab aset enne esimese osa tegevust, siis on mingi Starsi tüübid rongis. Siis on... Kas see mõtled nagu... See kõlab nii loogiliselt, et null toimub enne ühte. Jah. Sest no. Et ajajoone peal null on enne ühte. Aga null ei ole number samas, nii et äkki üldse ei mängi seda. Äkki see oleks lihtsalt mängu nimi ole Resident Evil. Aga siin listis soovitab, siin on üks, kaks, kolm, natuke remake ja siis on null. See on mingi pask list ühesõnaga. Sa tõru, see Redditi post on mega pikk. See... Sa said selle Redditist, see pole ka ime, et see sitt on. Sa said Redditisse vastu Reddist. Ai. Siis on esimene osa, siis on teine osa, siis on kolmas osa. Kas seal on ka vahet, kas sa mängid originaali või remake? No jumal, mängi mida tahadaks. Kule, küsimus, see ei ole mul listis, aga okei, ma alustan nullist, siis mängin ühte. Ja siis on kaks, kahel oli ka mingi kaks varianti ei olnud. Tule nime meelda. Originaal ja remake. Ega sul väga palju ei ole ju. Räägi midagi muud, ma googeldan. Peale kolme soovitatakse siin mängida Resident Evil Code Veronicat. Ok. Ja siis on neli. Sa loed peagu IGN-i nimekirja, ja. Sa võid ära unustada. Mis on see kontekst, kus maalt alates sa nagu usaldad IGN-ist, et mänguarvustuste hinnete järgi me ei usalda IGN-i. See on mingi jumala pohve. Teine osakond, jah. Jah, see on teine osakond, jah. Täiesti suva. Jah. Kas Resident Evil 2 ja Resident Evil 2 Revelations on üks ja sama mäng? Ei, Resident Evil Revelations 2 on see. Ta ei ole Resident Evil 2, vaid ta on Revelations 2. Resident Evil Revelations on seitsmes mäng, mida sa peaksid mängima peale neljandat osa. Selles nimekirjas. Siis tuleb Resident Evil 5, siis tuleb Resident Evil Revelations 2, siis tuleb Resident Evil 6, 7, Village, nii, ja siis on boonusena Shadows of Rose DLC Villages. Ma ei kuulnud, miks sa kuuenda vahele jätsid? Ei, kuues oli ka siin. Ta oli Revelationsite vahepeal kuskil siin. Aga kas kuues on see, mis on kõige halvem vahe? Jah. Yeah. Palun härrad, teate nii palju, kus kohas ma peaksin mängima Veskers Report ja Veskers Report 2. Keda koti Veskers Reportisse temal? See on täiesti pohvi. Kredi inimesed ei tea, et need asjad isegi eksisteerivad. Ühtlasi on The Baker Incident Report, kuhu see siis nagu
langeb. Nii, vaata, vaatame, mis, see, see mis asi see üldse on. Pagarikoja incident. Kui sa tahad nagu mingi full experience, siis, pead mingit, läks lappe. Siis sa pead ju mingit kuredi ma vii mänge ka mängima need, mis nagu kuredi fucking light gunid on. Kuredi shooting okay. gallerid põhimõtteliselt. Bring it on nagu. Mm-hmm. Kas sul on juurte pääs üldse sellisele tehnoloogiale või? Ei ole, see vajab siis lahendamist. Okei. Okay. Issa tõmal. Wesker's Report 2 is a journal that provides a detailed account of the T-virus research conducted at the Arklay Laboratory. Mega oluline ju. See lihtsalt, sa pead lugema seda ju. See ole mängi. Aga see ei olegi mäng või? See on raport, mida sa oled. Over time it has been republished in various formats, including Famitsu's Biohazard Archives resource book, which was later translated into English as Brady Games Resident Evil Archives. Eks siis see on loetav pask ja siis eksisteerib veel ka dokumentaalfilm, mille pealkir on Wesker's Report. Okei, okay, aga siis mis mängu vahel ma seda lugen? Oi, Jeesus Kristus. Kas sa nagu, palju sul üldse varasemate Resident Evil mängude kokkupuud on? Ei ole, ma olen siis see, täiesti nagu uus, ma tahan see, kogeda see on, seda. Sa oled nagu põhimõtteliselt siuke muusikapoe kõige parem klient, siuke keskmiselt parema... sisse tulekuga keskealine mees, et siis tuleks küsima, et, noh, et, nagu, et tervist, ma tahaks trumme. Mm-hmm. Ja siis, et mis on su varasem kokkupuud, ei ole, ma tahaks trumme, siis tuleks seda põhimõtteliselt poole muusika poole yeah. pärast ära. Anke mulle, kasuta seda. Anke mulle kõik trummid. Yeah. Mm-hmm. Tahaks põristada, et see. Yeah. Sul on põhimõtteliselt, sa tahad, sul on vaja seda kuretima tavalist, vaata, mis käib sulle üle, niimoodi paned kael on, mm-hmm. pum, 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 peksad seda kuretima orkosorkestriga. Aga siis lähed koju, sul on mingi kuretima kümne kureti selle sama trummiga set lihtsalt. Täpselt. Ja sa ei mängi seda kordagi peale ühe õhtu, kus mingi sõbrad tuled külle ja seote olid, vaata, ma olen trummer. Kus juures? Sa nägid läbi praegu, Sandri. Kus juures? Kas Resident Evil 1 nagu mänguna on nagu, kuidas ta aegunud on? Remake ja. Mängid, jah. Jah, ja, see on ja. Mingi 2016 välja tulnud või midagi? 2000... Ei, oli sõit üljem, midagi kumb. Resident Evil Remake, algselt tuli ta ju, see on lihtsalt väike HD see, mis, update GameCube mängust. Ma Steamist ostsin. Ja, vaatame. Resident Evil Remake 2002. 96. Aasta mängu remake ilmus 2002 GameCube peal ja nüüd hiljem ilmus ta, oota, kohe ütlen selle kuupäeva, 2015 oli ta nendel uutel konsoolidel. Aga mis see remake siis on? Ei, see ongi remake. Esimese osa remake. Kuidas, kui hästi esimese osa remake aegunud on nagu? On teil kellelgi kogemus või mälestus sellest, et milline see oli, saaksin hakkama selle mänguga? Selle tank controlsiga. Mina olen, et kui sa nagu sellega suudad toime tulla, siis ta väidetavalt on suhteliselt hästi aegunud. Okei, okay. Ma sain aru, et Resident Evil, et nagu algusmängude või esimeste mängude point ongi see, et sa oled eksinud, sa tegelikult backtrackid igale poole, mm-hmm. lahendab puslesi mm-hmm. ja siis üks nõuanne, mis ma nägin, on see, et konserve ammo ja mingi consumables, et sa nagu ei paugutaks ringi. Mm-hmm. Mis su see ajend on? Mis probleemi sa hakkad lahendama sellega, mis sa praegu räägid meile? Probleem on see, et ta pole ühtegi mängida. Jaa, ma nagu, see ongi see, ma tahaks nagu kogeda seda, et me kuuldavasti on lahedad mängud ja mul on tunne, et mulle pigem võib meeldida see. Ah, vaata filme parem. Issand, jumal jõu. Ja ma ei tea, kui nagu ma tõen, noh, ka variant. Aga mis järjekorras ma... Ilmumise järjekorras. Alati esimesest ei kõlba midagi vaadata. Põhimõtteliselt. Okay. Esimene tegelikult oli uus. Esimene oli okei, okay, ta oli kõige suksem geneerilisem neist. Ja okay. sealt edasi oli mm-hmm. teine teema täiesti. Siis tuli meil mingi oma looming sinna sisse. Mm-hmm. Ma luban endale nii palju, et ma proovin ühe ja nulli läbi mängida, siis vaatan, kas ma teiseni jõuan kõik need siis remakeid ja asjad. Mm-hmm. Ja siis ma vaatan, kas ma hakkan filme vaatama. Ühesõnaga, ma hoian teid kurdi. Ka ei ole näinud või? Ei, ma ei tea mitte mis midagi sellest. Teinda, ma tean, et seal on mees ja naine ja siis seal on umbrella korp. Ja siis... sa on... nüüd filmides praegu või? Jah, üldse Resident Evil. Ma ei tea. Seda järge olge nii patroniseerivad. Nagu senimaani on sul väga nagu õigus. Jah, hästi läheb. Patron töö peaaegu läbitud. Ole nüüd järgmislausega väga ettevaateks, sa võid eksida. Oi, jah. Sa võid reeta seda, et sa tegelikult tead, millest sa räägid. Ja ma ei... Sida lõppu. Ütle rohkem midagi. Ei, no tore.
ühesõnaga, me oleme põhimõtteliselt selle probleemi lahendanud. Väga hea, et... Lihtsalt lähed järjest. 0, 1, 2 ja siis... 3. Ei, siis me teeme vahe kokku, võtta. Yeah. Vaatame, kuidas mul läinud on. Ei, 0-st 3 on lihtsalt straight line. Ah, okei, okay, selga. Mm-hmm. Saab. Mm-hmm. Võt, väga hea. Tuus. Igatahes räägime natuke kommentaaridest ka, mis eelmine saatele jäeti YouTube'is Smells Like Racing kirjutas. Esimene City Skylines oli ilma DLC-sid ostmata väga basic ja mitte väga kaugel SimCityst, isegi mitte visuaali poolest. Teine aga tuleb koos paljude nende DLC võimalustega out of the box ja kasutab täiesti teissugust pildi renderdamist, mis on ka nõudlikum kui see vana multifilmi stiil. Kui graafika viled välja lülitada FPS 30 peale sundida, siis jookseb hästi. See pole mäng, mis peaks 60 FPS-i kätte saama. Ma pärast natuke räägin rohkem enda kogemusest selle Cities Skyline'iga, aga sellest esimest osa ju kiidetakse just nende moodidega ja minu mõelest teist osa on tehtud maha väga tugevalt tänu sellele, et seal on mingisugused asjad pandud kohe maksumüüri taha, eks nad kasutab samasugust lisapakkid üles ehitus, nagu meil tegi Sims. Minu arust, kas ta pigem kritiseeritakse seda, et nagu kõiki neid võimalusi, mis sul lõpus oli esimeses, ei ole veel tegelikult. Ja nagu nad DLC-dest rääksid, et nad enne ei too sinna ka midagi, kui see mäng valmis pole nii-öelda. Või noh, korras. Mm-hmm. Kuna ta katkis ja nad tuli välja. Aga eks näis. Ja YouTube'is Steven Tiirik kirjutas, et nägin Alan Wake 2 launch trailerit 48 tundi hiljem oli esimese osa remastered versioon läbi mängitud ja nüüd pusin teise osa kallal elumuutev. See on nüüd. Tore, Steven, et meie podcast on su elu muutnud. Ja. Tore, et kuulatakse. Discordis Tunisium kirjutas Dead Space remake kohta ütleks, et pikalt mängida siis muutub ka veidi igavaks, sest mingit erilist variatsiooni tegevustes pole. Nädalas tund kaks korraga tundub mõnus ja püsib värskena. Headsetiga on jah väga lahe, rasked sammud, veidrad hääled ja koos pimedusega on see super, eriti kui pead voolu ümber lülitama ja siis lööb ümber pimedaks. Vahelduseks mäng, kus lamp on vajalik ja annab mängule lisa. Dead Space'i parim osa on see, kui näed kolli nurga taha minemas, siis tead, et ta tuleb just mingist vastikust kohast välja. Ja lisaks veel absoluutselt teissugusest mängust Dreamlighti mikrokaid pole otseselt vaja teha, expansion pass toob uud sisu ja baas mängu lisatakse ka asju edasi, lisaks tuleb multiplayer, nii et pange masinat taas käima. Vot siis. No jah. Mm. Ma loopsin Dead Space'i mängimisest, ma sain enda selle kohustusliku oktoobri fiksi kätte. Ja. Mul on see veel listis, sest see tuli nüüd Game Passi. Mm-hmm. Ma proovisin seda millalgi sest tiimis seda mingi kaks tundi mängida. Mingi värk oli. Ja siis ma tõmbasin kohe kõik viled kellad peale, ultragraafikad värgid ja üli lahe, üli mõnus, üli ilus nägi välja, aga ta nagu mälu järgi on ikkagi üks ühele Dead Space, nagu see vana versioon. Aga kuna mulle Dead Space hullult meeldib, siis ma võtan selle ette ja mul on väga hästi meeles, missugused need seinapealsed ja laealused vendiaugud on, kus alati need kollid välja tulevad. Mhm. Ja see ootusärevast on selle veits vähem, kui sa tead neid kohti. Jah. Seda küll, jah. Aga jah. Nagu ma saan aru, et tervikuna on kiidetud remake. Mm-hmm. Ma olen ka nii aru saanud. Jah, on küll, jah. Võt siis. Jätke ka selle saate alla erinevaid kommentaare. Podcast@level1.ee on selline aadress, kuhu saate pikemaid kirju kirjutada. Discordis, YouTube'is, Twitteris, Facebookis, Instagramis, kõikides muutes kanalites, kus te arvate, et me võime neid kommentaare näha. Jätke neid sinna. Aga nüüd on aeg rääkida mängudest. Ja räägime sellest mängust, mille pärast Sanders ja saatesse kupatati üldse. EA VRC. Ma lihtsalt asja mingisugune Barbie Horse Racing. Barbie Horse Racing. Tahtnud Sandri reaktsiooni näha. See Nintendo 3DS-i peal, kus sa said mingid koerakesi kammid või midagi. Ja Nintendo-oks, jah. Jaa. Kõrred, see on banger. No VRC, jaa, ma ei... Nagu hästi palju pressureid, sest ma olen seda mängu vist äkkinud mingi 8 tundi mänginud, et mitte väga palju. Ja olen mänginud seda puldiga ja rooliga. Kõvasti parem kui see, mida mina olen teinud. Ühe sõnaga, normaalne mäng. See oli kahe sõnaga. Nice. Aga jaa, mis siin ikka. Tegelikult tull ootusärevus oli sees. Sest et peale Dirt
ralli 2.0 oli pikalt nagu siuke paus. Neid WRC-si, ma ei mäleta, mis see eelmine mängu arendaja oli, kes see neid arendas. Kredi kilotonn vä. Keegi ja ühesõnaga neid sai ka mängitud. Mis me teeme tavaliselt on see, et meil on siuke väike grupp sõpru, neljakesti, me saame siuke korra kuus, korra kahe kuud on kokku ja siis teeme niimoodi, et me ise loeme aegu, loosime välja rajad ja siis nagu hot seat formaadis võistlema vahel. See on üllatult lahe ja no seal oli ka see, et see WRC 10 vist oli äkki viimane, mis me mängisime või see Generations oli sellel vahepeal. Generations. See nagu hakkas ära väsitama ja see juhitavus ei olnud ka ikkagi päris see, mida tahaks, mida naudiks väga. Ja nüüd sai siis see laube, mis oli tehtud esimene siis isekeskis Aespa sisevõistlused, Eesti Aespa sisekad ja üllatult ving oli, selles mõttes, et juhitavus vajas harjumist ja tegelikult ka arusaam, mis ma olen näinud internetist on see, et noh, need simracerid ja asjad, kes on oluliselt ettemad tüübid, kui üldse mina oskaks unistada, arvad, et ikkagi see juhitavus on pigem natuke arkaadilikum. Auto on ikkagi natuke rohkem on the rails, et on nagu noh, plantitud maa külge, et kruusa peal võib-olla väga hullult külg libisemist ei tee või mitte nii similikult kui tahaks. Kas see on siis nagu on-to-onde või nagu arkaadilikum võrreldes Dirt 2.0-iga võrreldes Richard Burns ralliga, et nagu mis on see, milles kontekstis me räägime sellest mängust? See on nüüd minu ääretult ebaprofessionaalne arvamus, ma ei räägi väga palju professionaalsete simracerite eest, aga kokku võtta, siis minu arust selles uues WRC-s on asfalt on näiteks 10 korda parem kui Dirt 2-s oli, Dirt Rally 2.0-is. Sest Dirt Rally 2.0 asfalt oli nagu veidralt nagu natuke paremini pidav kruus. Seal oli nagu raske nagu pihta saada, mida see endast kujutab. Aga asfalt nagu selles uues WRC-s on minu arust väga head. Ma ei oska nagu siit sõnu valida, aga ta annab hästi edasi seda, mis ta võiks olla. Ja nendes eelmistes WRC-des, see teise mänguarende poolt oli ka asfalt minust päris hea, et seal on nagu pihta saadud hästi. Aga mis puudutab jah seda, et see arkaadilik või mitte, siis Richard Burns on minust väga hea näide. Seal on nagu autokontrollimine nii keeruline ja nii kuidagi vahune ja ta libiseb nii ringi, eks ole, et sa tunned, et sa pead palju rohkem vaeva nägema, et selle autoga no, anda talle siis isend, et sõida sinna niimoodi ja kiiresti. Aga selles uues WRC-s ikkagi on ta palju täpsem. Ja mulle küll meeldis see, et seal on auto kaal mängib palju rohkem rolli, et sa saad isegi kurvis pidurdades nagu, kuidagi tunnetad seda kaalu nagu, ja see võib siin täiesti nagu välja visata teelteks ole või külje. Teine asja on see, et ka kiiresti rikkudes ma tundsin, et nagu aero on parem, et sa saadki kiirema hooga, püsib auto veel rohkem tee peal. Aeglasem hooga on seda libisemist natuke parem teha. Aga see üleminek seal oli nagu, mulle vähemalt tundus natuke järsk. Muidugi ma mängisin, see kiir, mis ma mängisin, oli ka see PlayCity kokkulopitav tool plus siis see, just rääkisin, mis see Logitech oli, G920. Jah, G920. Just, et see ei olnud mingi ull pro kiirega midagi. See on nagu, sukkestest mängudest rääkides alati tuuakse ühte või teispidi konteksti Richard Burns ralli. Ja see on nagu minu mõelest hästi huvitav, sellepärast, et ma vaatan, mis aastal see mäng tuli 2004 aasta. See on nagu rets. Ja see on nagu, see on, esiteks see on nii vana mäng, on ju. Jah, selles mõttes, et see oligi vist tollel ajal üks väheseid mänge, mis oli seda stiili, on ju, et ülend olid ju nagu paduarkaadikad. Jup. Aga sest mängust räägitakse, aga minu mõelest seda mängu praegu mäletavad, sest nad on seda mänginud, ongi need sama need padu simracerid, sest et mina ei võtaks seda mängu elu sees ette praegu enam. Et jah, ma olen seda kunagi mänginud, on ju, aga nagu sinna maale säi, eks ma pean uskuma seda, mis need tüübid räägivad, aga samas ka tegelikult esiteks noh, tehnoloogilist võimalust on edasi läinud läbi miljon kahju, et öeldakse, et see on siia nii kõige parem mäng, on ju. Aga samas ka minu mõelest mängijad ise on ju muutunud niivõrd palju. Eks siis, et kui sa tuled nagu mingi jõhkla hardcore keerulise mänguga välja, siis sa ei suuda majanduslikult edukas olla. Jep. Lihtsalt nii on. Aga nii ongi. Ja selles mõttes see võib-olla kõlab nõmedalt, aga seda ongi ju need nagu padufänid, kes tahavad seda, siis ma ei tea, de facto sim-kogemust rallis mängivadki Richard Burns täna ja seal on nagu meeletult moode autosi, erinevaid rallisi, ma tean, et Narva ralli on seal päris laedalt sees, kus Krenholmi vahel sõite ja nii edasi ja päris hea kvaliteediga on need mapid. See lahendus on täna tegelikult täitsa olemas. Ma isegi mäletan, et viimati üldse Richard Burnsi mängisin, aga
huvitav on ikkagi nagu tänapäevaseid mänge proovida, et, et see uus WRC just, mida see endast kujutab, kõik sul on Rally Estonia seal sees, üllatavalt hea kus juures, mõnusalt kiire ja hüplik, et mulle see Eesti etapp väga, väga meeldis. Ja ka üldse uuemad autod, eks ole. Ja see on need hübriidautod sees, mis olid ka selles eelmises WRC-s, et ka muudab natuke mängu, et see hübriidautoga samamoodi. Sa pidurdades saad siukse mingi boost energia kätte ja siis kiirendades see annab nagu tuntava, noh nagu go-kart paneks boostiga täiega minna ja suht lühikeselt. Et kui seda nagu hästi ära kasutada, siis tõenäoliselt ma ise ei sõida väga kiireid aegu seal, aga tõenäoliselt seda hübriidi asja hästi ära kasutades saab mingi hullud ajad seal sõita. Et ma usun, et top 100 vennad kindlasti nagu keskenduvad ka selle peale. Kui selle mängul esimene trailer tuli välja, siis ma olin väga siuke pigem negatiivselt meelestatud, sest et see trailer nägi minu mõelest väga kehv välja. Ta nägi tunduvalt rohkem mingi üleeelmine WRC mäng kui näiteks Dirt Rally, sest minu jaoks Dirt Rally 2 näeb väga hea välja. Mm-hmm. Ja nüüd siis see viimane, see launch trailer, mis tuli, siis mul oli, et okei, põnev, tegelikult tahaks isegi proovida, enja. Ja siis mul tuli meelde ju, et aga ju arendaja on EA, enja, et Game Passis saad sa ju EA Accessi ja sul on võimalik seda 5 tundi mängida, eks siis ma nüüd täna ma panin seda oma alla laadima, ma oleks nüüd kodutu ära teha ja kasi ise proovida seda, enja. Aga noh, on mis on. Et ses mõttes, et Dirti sai ju väga palju mängitud ja tegelikult neid WRC mänge ma olen ka mänginud. Jup. Et Dirtil oli see kuidagi nagu e-spordi maik oli nagu suurem, et sa said sellega rohkem asju teha võrrelda siis näiteks Dirtiga. Vabandust, võrreldes näiteks see WRC mänguga, sest et Dirtis sa said ju neid klubisid luua ja kõike seda teemat. Aga minu arust nüüd ka uues WRC-s saad sa neid klubisid teha. Ka eelmises WRC-s sa said neid teha, aga see oli nii kohmakas. Ah, okay. Sa kuidagi see ei kutsun nagu sõpradega proovile panema okay. Endid. Uues nüüd ma tegelikult tahaks proovida, et ka nüüd ma samamoodi olen seda EA, see 5 tundi mul peaga otsas, et ma tegelikult nüüd peaks ostma hakkama. Ja Discordis ma tean, et, et on Mikki mind kutsunud gruppi ja ka mu see ASP sisekate sõprusringkond samamoodi mõtleb, et klubi tegemise peale. Mul praegu puudub kogemus, aga tegelikult tahaks proovida, et tõenäoliselt ära osta. Aga noh, see, et seal kõik need klubide puhul on see, et nagu kolme inimese klubi on mõtet, et mida rohkem seda uhkema. Tõsi. No, asi on fiilis. Jah. Mm-hmm. Minu WRC kogemus, mis ma täna enne saatesse tulekut mängisin, oli see, et tegin mingi kolm katset erinevates kohtades. Esimene oli kuskil Monte Carlo või? Mm-hmm. Esimeses kurvis lõpetasin puus. Juba läks uks ja siis enne kui esimene sektor läbi sai, oli juba kuriti tagumine kumm lännu ja finishisse veeris ja ma ei tea, mingi kuriti brekkiga lihtsalt. Väga hea, see on tegelikult sa teid hea osa välja, sest et ka meie võrdluses nagu see WRC Generations 10 ja nüüd see uus, et üks asi, see kohtunik või see penaltid, see karistab palju ulemini mingid lõikamised kohe 5 sekundit või kui kaugele välja seda kohe 30 sekki ja oma vahel võisteldes see on ikka päris brutal. Ja seal on ka siuke võimalus, et üpris kerge, kui sa mingi Monte Carlos seda kandinist alla saad kohe terminali, kohe Shadow Realmis ja kõik läinud vaata, et sa jääd nagu ilma oma ajast. Yeah, ma sõitsin ja Rootsis vastu postini veeliga ja see olin ka suur. Et see karistab päris kergelt ära. Aga selles mõttes, kui sa Monacos või seal sõidadki teelt alla, siis ta tegelikult ongi no, tegelikult välja läbi. Jah, täpselt. Et sa ei saa eeldada seda, et sa tulid nüüd 3 minutiga tiigist välja ja siis pumpasid vee autost välja. Ja sinust tehakse dokumentaalfilm. Ja, ja siis sa saad edasi, et ikka ajakirja, see ei tööta nii. Kahjuks mitte, jah. Aga muidu jah, lahe mäng, mõnuselt palju erinevaid autosi, neid gruppe seal, gruppe autod, gruppa autod ja mingi esiveolist tagajalist kõik you name it. Ja lemmik rallidest ma võibolla ütlekski, et Rally Estonia mõnuselt kiire ning seal on küll ka Rootsi olemas, aga oli ka mingisugune Norra talveralli ja see oli räme kiire ja räme lahe, nagu mingi mõnus sükka rütm tekis sisse, kus oli nagu sükka mõnus pikalt sõtkumine. Kui eestlaslik see kord ralli Estonian? Väga ei ole ikkagi.
Sest et nagu, ma lähtan, kui esimest korda Rally Estonia tuli, siis kõige oli see, et oh, jummale lahe on ja siis sa samas sa näed ikkagi mingit maja, mille kõrval on mingi USA rekka selle pikka ja, ninaga ja mingit suksed asjad. Ma isegi tean, mis kohta see silmas et peab. Et kas... See kord nagu seda, minust nagu need pikka ninaga rekkas ei olnud, mis nagu karjuvad välja sealt või nagu jäävad silma, aga... Kuidagi ka vaatasin, kui mu sõbrad sõitsid ja siis ma olin nagu, et ikkagi see loodus ja see nagu põõsad ja see ei ole ikka päris see vaata. See lihtsalt reused asset Soome rallist. Ta umbes nii, et nagu midagi on ikkagi puudu, et ma proovisin kõmenda, et kui ma sõitaks nendel teedel, kas näevad sellised välja, et üpris hea, aga ikka pole see. No nagu veits selline valevärk. No. Ja siis näed raja kõrval Eesti lipp ja... Ja siis on seal need Visit Estonia, need reklaamid ja Circle ka. Jep, täpselt, jah. Sportlandi ma mäletan mingisugune eelmine üleeelmine aasta oli kõik kohtas. Kümnes vist oli, jah. Ega selles mõttes on nagu tuus, sest et mäletan, kui Etsi tuli Eestisse, siis oli see, et et nagu sa saad päriselt sõita rekkaga Eestis. Ja siis, et nagu, et jah, et aga see tramm ei vii ju sinna mingi who the fuck cares, et sa oled nagu üks endes kuuest inimesest, kes teab päriselt, kuhu see tramm viib. No jah, sul on seal see metodisti kirik ja siis sul on see sadam ja siis sul on Paldiski sadam ja aitab küll, ne? Ja siis sul on see Punastärvi kirik seal Tartus, mille nimekeegi ei tea. Aa, see on ka, jah, õigus, jah. Ja vanan arvamante tehased. Kõik olulised kirikud on sees. Täpselt. Ja. Aga selles mõttes, et nagu... Kui muidu Eestit maailmakaardil ei too, siis vähemalt läbi videomängude. Just. Võt siis. Tegelikult see on hea üleminek Andrile, sellepärast, et sa oled nüüd proovinud sama mängu, mida ma eelmisel korral proovisin, kus on ka Eesti olulisel kohal. Sa mõtled nüüd, millist täpsemalt? Three minutes to eight. Three minutes to eight. Ma eile õhtul proovisin seda ja see oli rääkides... esikohal Eestis, siis see on nagu nii tuus, et sul kirjutatakse välja, et see tüüp ärkab Tallinnas, aga sul ei ütle seda, sest et ta ärkab ja siis nagu mingi, see on päris hea näli nagu. Ma natuke mängisin seda, sest on seda sorti nii-öelda, et seal alguses nii-öelda autor ju kirjeldab ka, et see on nii-öelda tema mingisugune enne makama mineku jäämist ideede mingi kirja panekust ja siis proovis nagu mingisugust konseptuaalset asja nagu katsetada ja sa tundad... Ärkad üles lihtsalt mingisugust tööd ja see... Jah. Et seda on nagu tunda ka, et see on katsetus, mis mulle meeldis tegelikult selle mängu graafiline stiil. See piksel asi on nagu tuus ja esimese hooga mul kui ma kuulsin seda peale lugemist, siis mul oli nagu wow. Aga siis ma see kuidagi nagu hästi kiiresti väsitas ennast ära, sest et ma sain sellest aru, et sul voiceoverid ei ole loetud koos sisse. Eks siis, et sul ongi, et üks inimene tuleb, loeb oma tekstid ära, tõmbab minema ja siis tuleb teine. Et siis, et sul on nagu vastikult ilmekalt loetud nagu voiceoverid, mis siis tegelikult peaksid moodustama nagu mingisuguse dialoogi, aga sul nagu... asja ei tööta, sest et need inimesed ei ole kuulnud neid erinevaid. See läheb siis nagu mingisugusest naturaalsusest puhul, see tundub liiga sõike tehislik. Ja. Aga nagu, ilmselt võib-olla paar korda proovin seda veel, ma lugesin erinevaid kommentaare või arvustusi selle mängu kohta, et tegelikult et, no, lõpuks ta vist ongi mõeldud sellise tuusa katsetusena ja selles kontekstis ma arvan, et ta töötab väga hästi. See on tore. Aga no vähemalt oleme toetanud jälle kodumaist mängutööstust. Jah, aga mina ei mänginud teema, ma mängisin teismängu. No jah, ühesõnaga vähemalt oled toetanud. Ja mul on jätkuvalt plaanis, see ma lihtsalt ei ole jõudnud selline. Mingil hetkel tahan selle teismängu ette võtta. Ja ta ei pidanud väga pikk olema ja ma sain aru, et ta jääb nagu, mis see mingi 12 minutit või? Oli sõike mängu. Issud nüüd. Oh. No, et seal võib hakata nagu mingisugune sarnane asi tööle, et sa nagu pead nendeks erinevateks lõpplahenduseks kuidagi hästi tülpinult samu tegevusi tegema ja siis proovima mingit variatsiooni seal teha. Väsnaga, et ta nagu katsetus. No. Ja. Aga ainuksi sellepärast, et ikkagist tegevuste jääb aset ehk Tallinnas ja Eestis seal, teetud mäng. Ja seal on kuskil tekstis on öeldud ka, et see on Tallinn. Ja sellega kohe, kui sa ärkad üles, siis ta ütleb, et ta ärkab üles Tallinnas, aga voiceoveris ta ütleb. Selles mõttes, et ta ei suuda saa hakkama sellega. Ja siis nagu voiceoveris on see. Jah, õige.
Aga see ongi äkki kus juures see konseptsioon, et võibolla kui sa nagu järgmine päev ärkad üles, siis juba saad aru, et oh, see on Tallinn. Võibolla. Rääkides huvitavatest katsetustest, siis mina olen nüüd mitte mänginud, aga kogenud sellist asja nagu Silent Hill Ascension, mis on no põhimõtteliselt lähed sinna ühele veebiaadressile, sealt vaatab sulle vastu võimalus siis erinevaid videoklippe vaadata või siis kui sa vaatad seda öösel kuskil, ma ei tea, mis kell nad parasjagu neid kõredima erivad kuskil kell 4 öösel vist saad laivis vaadata mingid videoklippe ja siis selle laivi ajal otsustada ka, et mis seal videoklippides toimuma hakkab. Põhimõtteliselt siin on mingid veidrad juhtumid mingite suvaliste inimestega ja suht raske on üldse aru saada, mis toimub. Esimene päev, kui ma nagu sisse logisin siia, noh, ma ei tea, 31. Oktoober vist läks laivi see kogu see case ja siis esimesel novembril läks sisse, noh, et no, eks ma siis vaatan järgi, siis ma laivi ei näinud ja siis panin selle nagu catch up selle video tööle ja siis seal kohe olin segaduses, mõtlesin, kas ma olen nagu millestki ilma jäänud, et kus on nagu introduction on, kus on nagu sisse juhetus, kes need tegelased on, aga ei, seal on kohe on esimene video, kus mingid kaks tšikki teevad mingid kõredima rituaali ja siis üks tapetakse ära mingi kolli poolt, siis on mingi teine klip, kus on mingi mees ja naine ja siis ma siia ei ole aru saanud, kus mees tapis selle naise ära vist ja miks nad seal on, kes nad on, siia maani ei ole päris täpselt aru saanud. Näitlemistöö on absoluutselt kohutav. Visuaalselt näeb kõik esine välja sellepärast, et miski pärast on tumedus, on põhja keeratud, väga raske on aru saada, mis üldse ekraanil toimub. Hästi palju, iga päev on mingid uusi selliseid sissejuhatusi, et aah, see tegela, seda tegelast kehastab mingi kõredima YouTuber XXX Fuckboy 79 näiteks, mingi selline asine. Mis asi see nagu olla proovib? Või mis interactive series. Aga kõige esimene asi, kui ma nagu esimesel päeval sisse logisin, terve ekraan oli täis sellist asja nagu Season Pass. Okei, okay, ma nagu, okei, okay, et esimene küsimus oli see, et mis siis olla proovib, et teine asja on see, et kuidas nad raha teenivad. Mm-hmm. Ja siis nagu siis on päss, okei. Okay. Jaa, interactive series, jah, sa vaatad videoid, / vaatad striimi erinevalt, olenevalt siis sellest, millal seda vaatad. Siis sa saad kulutada mingit kuredi IP on selle kuredi currency nimi, saad seda kulutada, et siis otsuseid teha, saad mingit pileteid lunastada, et võtta osa loosist, et sinu avatar pandaks siia mängu sisse. Mängu, ühesõnaga, seeresse sisse. See Season Pass on kõige väärtusetum asi, mida ma vist kunagi näinud olen, sest seal on ainult mingid kõredima enda avatari mingid kõredi riided ja hästi palju kleepekaid, mida sa saad kasutada chatis, mis on siin nagu kõrval mm-hmm. olemas. Ainus probleem on see, et kleepsud ongi, mida sa saad sinna chati praegu panna, sellepärast, et inimesed läksid hästi kiiresti, hästi rõvedaks mm-hmm. ja siis arendad vaatasid, oh wait, mm-hmm. kes oleks seda asunud arvata, et internetis inimesed ei oska käituda. siis siin on olemas muidugi see, et daily login streak ja mingid erinevad muud ülesanded, mille eest sa saad mingit XP-d ja mingit kõrde seda IP-d koguda. Siin on mingid minimängud on olemas, kui sa ostad season passi, siis sa saad iga päev neid mängida kõiki, aga kui sul on nagu see tasuta versioon, siis päevas üks äärmiselt selline kuiv, igav minimäng, siin on mingi, ma ei tea, mingit kõrdema müntide kogumine ja siis on mingi muusika minimäng, kus sa vajutad mingid nootide peale või nii-öelda rütmimäng, et mõjutada mingid karakterid kõredima emotsioone midagi siukest. Kas seal on niimoodi, et kui see livestream toimub, et kas siis nad näitlevad ka seda laivis välja ja siis saad laiv... Ei, see lihtsalt paneb, keegi paneb klipi tööle.
Selge. Ehk siis see nagu on no, eelindistatud ja lihtsalt on premier nagu laivis. Ja no see... enam-vähem, no nii palju need ikka saavad, et sul on vaata need, need kuredi ma otsustavad kohad, et sa saad seal hääletada. Aga ma muidugi päris täpselt ei tea, kui, kuidas nagu see süsteem laivis väga hästi töötab, sellepärast, et praegu ma saan ka eelnevalt juba hääletada, et siin on mingi küsimus, et mida see tegelane teeb, kui keegi teine tuleb talle seda rääkima. Ja siis ma praegu näen ka siin juba ära, et siin on kolm valikut ja siis keegi on kulutanud mingi kuredi 34 000 seda IP-d et olla nagu mingi, et lükata ühte otsust nagu kõrgemale ja olenevalt siis sellest otsusest või nagu nendest küsimustest, siis ma ei saa aru, et nagu kui palju see laivis saad mõjutada seda võrreldes sellega, mis sa oled juba eelnevalt teinud, et kui sul on nagu üks on mingi 10%, 15%, teine on, ma ei tea, kuridi 75, eks ole. Või... laivis vaadatud. Ja, et jah, nagu, et jah, mis see nagu point on, et kui ma olen siin kuridi, kui ma tean, mis ilmselgelt juhtub, et miks ma siin üldse olen enam või siis teine variant on see, et laivis on, ma ei tea, mingi suurem osakaal sellest, et no, sa vaid eelnevalt nagu hääletada, aga siis tekib küsimus, et miks ma peaksin eelnevalt hääletama. Et ühesõnaga, see on äärmiselt himelik asi, äärmiselt halb ja nagu tahaks näha neid inimesi, kes selle kõrdi season passi eest raha maksavad. Aga see on üks nagu sellised asja minu mõelest, mis kui sa nagu seda ideed paperi peal kirjeldad, siis sellest saaks midagi väga lahedat teha, aga esiteks meil ei ole vaatajad või nagu tarbijad valmis, meil ei ole sisu tootjad selleks valmis, et see on umbes see sama, et nagu mingisugused need kriptomängud on või mingid siuksed asjad on, et no, paperi peal võib kõlada midagi väga lahedat, et oh, sa võid mängides päriselt raha teenid, on, aga lõpuks see lihtsalt on nii mõtetu, nii õudne, nii... kasutajate ebasõbralik. Ja need klippid on ka mingi kõrdi maksimaalselt mingi 3 minutit, ma eile vaatasin, no iga klipp oli mingi 1.5 minutit ja siis sa mõtled, et oh, 5 minutiks kõrdi logid ennast kõrdi laivi sisse, et mitte midagi põhimõtteliselt teha ja mitte midagi saada sellest. Ja ma saan aru, et no, sa venitad kogu selle kõrdi loo mingi poole aasta peale välja või kui jumal kaua kestab see, aga peale seda, mis saab, et nagu, et mis sinu, kus see sinu siis on passi väärtus siis on, et see on nagu igat pidi halb projekt. Mul on suure ringi küsimus, kuna Silent Hill on seeria, mida me ei ole mänginud. siis mis järjekorras? üks. Oota, vaatame ka. Nullis peab alustama. How to what order Silent Hill? Silent Hillist on üks täitsa parem film tehtud kui Resident Evil jama. Tüks film on tehtud, on jah. Rohkem on tehtud. Ma nii. Ma just olen näinud. Vaatame, et Portaal The Gamer ütleb meile seda, et kui sa tahad õiges järjekorras, siis sa võtad Silent Hill 1, Silent Hill 2, Silent Hill 3. Üllatus, Silent Hill 4. Siis, ai, see on see vist on kronoloogiline sõbra kõrle. Aga miks tehakse need kronoloogilisi artiklid? Ma ei saa sellest aru, et sa oskad ise ka numbrit tunda. Ei, oota, aga see peaks... Nii, näita mulle aga seda. Aga miks see Silent Hill... See oli release order. Kohe leian see Redditi postetuse kõrval. Miks te... Kus on chronological... Oot. Mul on suva sellest, mis te panete siia. Näita mulle nagu niimoodi, kuidas ma pean neid kredima mängima. Oot, kas sa paned mulle tagurpidi? Ei ole ju. Issand jumal, see on nii halb artikkel. Selle küsimusele ei ole üldse lihtne vastust leida, eks ole? Ega see on, minu mõttes see küsimusele on lihtne vastust leida sellepärast, et lihtsalt inimesed kasutavad Google'i seda otsingumootorit halvasti ära ja siis lihtsalt teevad mingisugused sisutühjased artikleid, kus nagu, et kas sa tead, et Silent Hill 1 ilmus enne 1, Silent Hill 2? 1, 2, 3, 4. Origins, kuigi ma ei tea, miks sa peaksid Originsi siis lõpus mängima. Sest see ju ikkagi räägib seal kuskil... Mida sa oma... See on kuskil alguses. Homecoming, Shattered Memories, Downpour, Shattered Memories ei leia, on ju kuskil alguses üldse. Väga veider. See on täna mingisugust ilmumisjärjekord. Aga kuhu siis Ascension? Kõik need on what order to play ja siis sa kuredi panevad mulle ikka mingit sitta. Nii. No,
Smoke Dogs 5 Redditis aasta aega tagasi ütles my humble opinion SH1 ja siis SH3 ja siis 2 ja 4 ja siis end it all with PT. Mm-hmm. Aga kus on Origin? Smoke Dogs 5 ei ole midagi mainitud. Oh my god, see on suurem küsimus. Resident Evil oli jumala lihtne nagu. Aga see on tuus, et vähemalt Smoke Dog 5 toob sisse PT. Mm-hmm. Kas me saame nii? Ja need Origins ja muud asjad on mingid spin-offid, ma saan aru. Tähendab, ma ei tegelikult saa mitte midagi aru. Why the fuck, nagu kõik ütlevad, et recommended order on see kredi, mis kõik on võtnud aluseks ühe artikli vaata. aga what the fuck. Nii, Kellen Wood ütleb Quaras, et I think it should go 1, 3 Origins 2 Silent Hill Arcade 4 Homecoming Townpour Shattered Memories on kuskil aga kus oli keskel. PT, ma ei tea, mängi siis kui sa tahad. No, peale igat Silent Hill ja mängi PT-d enne magam minekut iga õhtu sest et PT-ga on see teema et seda on väga raske mängida praegu mängid neid kõrdima remake mingites teistes kõrdima mängumootorit tean et Robloxis kunagi kui leveli kontrolli siis oli mingisugune PlayStation 4 seal kus see PT-d mängida ja see on hirm mida ma ei ole elus ei ennega hiljem tunnud seda mängumängida see oli fucking jõhker, nagu see mäng kuidagi ronis naha vahele, ma nagu ulme. See ronib täiega naha vahele. Üli kõva mäng, lahe idee ja kõik meeldis. Kahju ehe, et seda on nii raske nüüd kätte saada. Seda vist ei saa väga edukalt või üldse emuleerida, aga ma ei tea, vist mitte. Ei. Nagu arvuti peal mõtlen, et... Ma tean, et mingid Unreal Engine ja mingid remake on tehtud ja sellised asja, aga seal ei ole seda vibe sama, sest et sa ei suuda seda nii täpselt ikkagi nagu ümber tuua. Ja ma tean, et mingisugune lahendust leiti, kus sa saad selle oma PlayStationi konsoolile alla laadida, kui sa oled selle varem oma kontole aktiveerinud. Aga kui sa ei ole seda ka varem aktiveerinud, sa põhimõtteliselt oledki sellest ilma, et sa ei saa seda uue, näiteks kui ma kustutan selle seal konsooli pealt ära või kui see läheb ka näiteks katki, see ketas, siis ma ei saa seda enam alla laadida. Parma. Ja, on vist aeg teha selles ketas backup. Igaks juhuks, jah. Räägime sellisest mängust, millest mina alles hiljuti teada sain, aga mis on internetis kirgi kütnud Sander, The Finals. Ma mõtlesin, et mina olen kirgi kõtnud korra, aga... Sina oled kõige internetis kirgi kõtnud. Kui Leia Finals, ma mängisin seda mingi 30 minutit. See siis on üldse? See on tulistamismäng. Toimub sellise areeni peal. Ühesõnaga, kuidas ma alustan? See oli väga hea algus. Kui vaadata mingisugust trailerit või seda playtesti mingit promovideot, mis iganes, see on ka näha, et see formaat on jumala tuus, et ongi, et nagu võistlejad visatakse üks areeni peale, seal on üks linn või mingi linna osa väike või mingi neighborhood on seal siis nagu üles ehitatud ja siis on kas 3v3 üks mängumood ja teine on see, kus on siis 4 tiimi, kolmesed ka ja on hiirod keha ehituse järgi väike inimene, keskmine inimene ja suur inimene võid arvata, et suurel inimesel oligi mingisugune, ma väikest ei jõunudki lahti mängida, aga suurel oli liikus aeglaselt, elus oli rohkem ja tal oli mingisugune MG eks ole ja mängulaadid olid siis sellised, et põhimõtteliselt see, ma ei mäletan nimesi üks mida ma mängisin on siuke, et põhimõtteliselt pead raha panema kuskile masina sisse, siis see masin ketrab ja sa pead see kaitsma, teine meeskond saab siis selle masina nagu ka endale panna selle mingi raha tegema või mingit asja tegema võidab see meeskond, kes kõige rohkem raha välja võtab ja niivõrd lihtne ta oligi mulle meeldis see, et maailm või see map oli väga hästi nagu lagunev et sa said kõik seinad asjad, kõik läksid katki meenutas väga Battlefield Bad Company 2 ja kui ma ei eksi, siis mingisugune seos on äkki mänguarendajal ja Battlefieldiga ka vist. Kas on see mäng, mis kui esimest korda see trailer tuli välja, siis kõigile oli see, et nagu wow, päriselt, kas keskkond hakkab tõesti nii jõhkrat lagunema või? Ma ei mäleta, ma seda ei tea. Aga põhimõtteliselt küll, see on granaadiga lasid kõik see, nagu Bad Company 2 põhimõtteliselt. Okei. Et seal sai nagu ikka korralikult õhku lasta asjad. Mul ei olnud algus, ma ei olnud väga palju asju lahti mängida. Et mul ei olnud nagu väga hulle vahendid, et seal nagu karnaaži korraldada.
aga need granaadid ja see RPG toimisid nagu laitmatult. Aha. Jah, see on see sama trailer. Okei. Okay. Mm. Siis on tuus. Ma saan aru, et see Playtest oli ka väga, väga populaarne. Jällegi ma ei mäleta numbreid, aga see nagu, noh, Steamis nägin, kuidas sõbrad mängisid seda ja üldse nagu palju rahvast oli peal sellele. Mänge leidis ka suht kiiresti. Aga üldiselt jah, vibe oli lahe, gunplay oli mõnus, smooth ja see formaat ka. See oli põhimõtteliselt, ma ei oska isegi alternatiivi tuua, aga võtta asi, pane teise asja sisse, valva seda ja keegi teine saab tulla hoida siis nagu all ja võtta selle üle ja enda jaoks panna käima. Lõpuks minu mõttes sellaste mängude puhul, eriti kui nad on nii-öelda e-spordile orienteeritud, siis seal see mängulaad või tegevus ise ei oma nii suurt tähtsus kui see, et sul oleks seda lõbus teha. Ehk siis sul on nagu maailmad peavad olema lahedad, mm-hmm. eriti see, kui sa toodki sinna nagu mingisuguse maailmate hävitamise faktori, et iga kord on natuke teist moodi, mm-hmm. ja sul on relvadega lahe tulistada ja sul on sõpradega koos lõbus seda mängida. See, kas sa siis lõpuks nagu kaitsed nagu mingit rahamasinat või kana või kuldmuna või nagu seal ei ole lõpuks mitte mingit tähtsust. Täpselt. Ja mis oligi lahe, et seda teist natuke rohkemate meeskondade formaati korra mängis, siis ma rage quitisin kohe ärast, ma sain subsi seal. Et ma nagu isegi väga mõtlev, see sisu seal oli. Aga ongi kolmesed meeskonnad. Ja see oli nagu lahe ka, et seal alguses siis narrator või midagi ütles, et pani suva meeskonna nimed mingi tiimidele ja siis nagu luges nad ette ja näitas inimesi. Iga üks sai, meeskond sai oma värvi. Ja siis kui mäng käis, siis ta kogu aeg kasutas neid meeskonna nimes ja ütles ka, et mingi nad hakkasid seda raha asja tegema, mingi first kill nende poolt ja edasi. Ta kasutas neid ise antud meeskonna nimesi ka, et see oli ka areena vibe oli seal täiega, et ongi nagu võistlus käib, et see oli hästi tuus. Ja siis põhimõtteliselt nagu mängides sul on mingi sun live kommentaator olemas? Jah, nagu mingi AI näol lihtsalt. Okay. Ja ma tänu sellele ma ainult teadsingi, et see mäng eksisteerib sellepärast, et tulid uudised, et see mäng kasutab AI-d ja siis inimesed on pahased sellele. Sest päris inimesed ei saa tööd. Ull AI oli, see on nagu sama tark, kui sa mängid FIFA-t umbes. FIFA's on isegi mis parem vaata, et ka see, kus nad kommenteerivad. Jah, aga seal kommenteerivad päris inimest. Ma ei tea, meil ei ole enam kraavikaevajad vaja nii palju. Ja, minge kõrdi hääl näitleks. Jah, me nagu, jah, ei saa aru. Millega me tegeleme? Jama, see on. Aga jah, ma ei teagi, mis see plaan on, et kas siis tuleb mingi free-to-play mänguna või tuleb see osta või ma nagu tahaks seda veel mängida, et see tundus lahe. Ma tõesti, ma ütlesin suht vähe aega selle alla panna, aga tähendab eilne nädal. Aga nii vähe kui ma tegin, mängisin suht lahe. Ma muidugi läksin üksi peale, et suvakate kõvus. Kudukas ütleb free-to-play. Minu mõnes ka, mul on kuskil end meelda, et see peaks olema free-to-play, sest muidu sa lihtsalt ju ei konkureeri CSGO ja PUBG ja kõikide sellest asja. Seal oli ka, jah, mingi coinid ja playtesti ajal nagu jagati nüüd täiega seal. Ma nägin ka, kuidas sa said osta igast vilesi kellasi, mingi armbandidest, kuni mütsideni ja mingid asjandused. Selle järgi oleks võinud ju aru saada. Eks ole? Armband on väga oluline asi, jah. Mega oluline, sa annab skilli kui juurde niimoodi, et vähepool. Täiams. Sa oled ainus, kellel on mõlema käe peal. Jah. Tulistame skill on üli hea. On. Tegelikult ei ole. Oh jah. Andri. Sina oled ka nüüd jõudnud mängida Alan Wake 2. Jaa, ma... Mina olen jõudnud umbes viimase viiendiku juurde äkki või? Mulle väga meeldib. Miks on üldse? Ja, mingi veits on. Okei. Okay. Kus oli selle mänguga oli tuusa, siis et ma, nagu sa soovitasid, võtsin Alan Wake'i recap'i ette. Hakkasin siis nagu mingisugused kokkuvõtvad videot vaatama, see oli mingisugune 30-40 minutit, on ja vaatan ja siis mingi poole pealt mu elukaasane hõikab tiivani pealt. Aa, sa vaatad Alan Wake'i kokkuvõtet või? Mul nagu, kuidas palun? Aa, ma olen terve selle mängu YouTube'is läbi vaatanud, räigelt tea on. Mul nagu, okei, okay, tuus väga lahe. Igal juhul vaatasin recap ära, võtsin teise mängu ette. Ma saan aru, miks seda mängu kiidetakse. Esiteks, mäng näeb siga hea välja. Mida nad oma Remedy, noh, sa saad nagu selles mõttes see mängu mootori kontekstis aru, et see on nagu Remedy enda lapse, siis nad on seda nagu põhimõtteliselt, sul on nagu Remedy töötab mingi 250-300 inimest on ja siis põhimõtteliselt oled kõik need inimesed pannud nagu kasvatamast ühte last ja siis sa näed, et sellest nagu
sul on kõik munad ühes korvis, aga sul on nii hea tiim ja kõik on nagu teinud väga-väga head tööd sellest. Minu mõelest Sam Blake ütles, et selle osa kallal me töötas umbes 130 inimest. No vahet ei ole, ma räägin, et tervis sellest ettevõttest, nad on teiste mängude puhul ka seda sama mootorit kasutanud. Mm-hmm. Igal juhul see mäng näeb siga hea välja juba selle mängu intro või see sissejuhatus, kus ta siis nagu et umbes, et nagu siit pööre ja siit nagu kala saad kükitada ja mingit sellised asju teha. See on juba nii räigelt tuus. Ja siis noh, semmoselt ma võin ju algus ära spoilida, et kui see pakskarvane paljas mees ära tapetakse. Palja ja, kellaga mees oled ja, sina? Et kui see tüüp ära tapetakse, siis see lihtsalt kogu see asi on nagu nii hästi kokku lõigatud. Kõik see on nagu nii super. Ja siis minu jaoks hakkas see mäng allamäge minema. Sest et seal on nagu mingisugused... sa saad aru sellest, et see ikkagist on nagu väiksema eelarvega, väiksema tiimi poolt kokku tehtud mäng, kuni sinna maale välja, et seal on see sinu siis nüüdle see mõtte kodu, kuhu sa siis lähed selle jaoks, et siis analüüsida, mida sa näinud oled ja kõike seda on ja siis sul on see nagu kus sa öelda, nagu siis need toimikud siis toimikutes on fotood ja siis on mingid teemad on ja siis hakkad sealt nagu need ühendama, et siis paned pildid kuhugi ja siis nagu tõmbad seda ja siis mul mingisugune 15 minutit ma tegelesin sellega, et ma ei saanud aru, kuidas seda pilti sinna seina peale panna, sest et nagu mul oli kaks pilti seal seina peale olema, ma tahtsin kolmandat panna ja siis ma hakkan nagu, et noh, et siin on ju seda nii palju seda vahet on, et siis ma jätan siia ka nii palju seda ja siis see ju peab minema, et miks ta ei lähe ometigi sinna, aga tegelikult sa pead selle pildi sinna teema peale panema. Point on selles, see ei ole pigem, ei ole seotud eelarve kes on seotud sellega, et mäng on vaja teha sellisena, et ka nagu nii-öelda, noh, et sa ei keeraks perse midagi. Ja kui sa jätad inimesele selle vaba ruumi, et ta paneb selle pildi kuskile mujale kui sinna teema peale, siis ühel hetkel oled sa jõudnud punkti, kus sul on mingi ühe juhtumi kahtlusalune kuskil hoopis teises juhtumis. Jaa, aga mängu võib ju ise selle pildi õigesse kohta lohistada. Selles kontekstis ma tean, et ma ei ole ainus, kes tegeles sellega, sest et ei saanud seda pilti seina peale panna, sest et ma tean, et see, nagu, võiks sellest aru saada. Ma tean, et see käib seina peale. Mul on sein, mul on pilt, mul on teised pildid, mis on seina peal. Ma panen selle ja ta võiks sinna minna. Ma saan aru, et ta ju noh, et ei pea täpselt selle koha peale minema, aga ta võiks vähemalt sealt selle sisse lugeda, et jah, ma olen teinud midagi, muidugi mingi siis nagu need erinevad variatsioonid, kuidas see naine mõtleb läbi siis selle, kui ma ei saa seda pilti sinna seina peale panna. Et see on nagu mingid sellised nagu asjad, mis hakkasid mulle jõhkralt pinda käima ja siis kindlasti ma mängin seda veel, aga ta kuidagi algus lihtsalt oli nagu nii mõnus, konsentreeritud, nii terviklik kõik see teema ja siis läksin siis seda esimest nüüd mõrvapaika uurima ja siis kuidagi, et mine sinna jõe äärte ja siis seal on see mingi see nõjamajakene ja siis kuidagi kõnni seal ringi ja siis sul on see mõtte kodu, kus sa siis pead need pilte sinna peale panema, siis kuidagi see tempo nagu langes nii jõhkralt alla mu jaoks, siis ma lihtsalt ma kuidagi nagu see muutus minu jaoks tüütuks. Ja, aga see ongi taotuslik, sa paned alguses, sa paned kohe bängeris, tõmbad tempo alla ja hakkad uuesti kerima seda värki üles. Sa oled seal mingi detektiv ühesõnaga? Jah. Aga see ongi äkki suht tüütu amet, mingi kuredi toimiku tegemine ja mingi case. Filmides küll ei ole. No aga filmides nad on ka ja vaata istuvad autos, söövad oma mingi subwayd ja ööd läbi istuvad seal ja vaatavad, kas keegi tuleb majast välja. Nad ei näita filmis seda lihtsalt. Täiega tüütu. Jaa, kas tahaks seda kuidagi mängus samamoodi kui nagu mingit lõigatune perivisiooni saada. Filmides vaata detektiivid, kus nad on mingi see üks case, mida nad üle ära lahendanud ja siis noh, kõik naine on läinud, kõik töö on nagu mingi hairstringi otsas vaata, sest nagu mees on murnud, sest ta ei ole nagu ära lahendanud seda. Mega tüütu. Jah, aga ma ei mängi mänge et kogeda seda, mida ma kogen oma päris elus. Sa ei ole Dark Soulsi fännega. Noh, Elden Ring on poolel, jah. Ja no selles mõttes, aga Elden Ring on selles mõttes, et noh, jah, seal on see sama, et umbes, et tapad ühte tüüpi 200 korda saades kahes ja esimesel korral ta päriselt maha tapetud on, ja. Aga kuidagi ilmselt oligi lihtsalt asi selles, et ma nagu nautisin seda introt nii räigelt, ja siis järgmised 30 minutit ma tegelesin sellega, et see mäng mul võimalikult hästi jookseks mu masina peal. Sest et noh, ta tegelikult on nagu nõudlik.
ja mul on noh, 3090 masinas, seal on kõik need Nvidia, need AI renderdused, bla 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 teemad, et kus millise, et palju sa siis lased talle seda päris resolutsiooni sisse sööta, mida ta siis upscale ja sul hakkab ja kus maalt see piir jookseb, et tegelikult inimsilm ei saa enam midagi, ei erista seda vaheta, kus sul on need numbrid ees, et nagu, ma pean paremini saama seda, et selles mõttes on tuus, et sul on kõik need võimalused kätte antud, aga siis lõpuks ongi see, et kui sa jõuad sellesse päris mängu, siis sa saad pahaseks mängu peale, et see pilti seina peale panna, siis vajutad alt F4. Kas sa mängisid Alan Wake ühte ka? Ei. Ta siis alustas sellega, et vaatas seda kokkuvõtet. Mis järjega? Alan Wake 1. Ei ole kohustuslik, aga võiks sellepärast, et on mingid sellised väiksed kreetima easter eggid. Ehk siis võtad Alan Wake American Nightmare, siis sa võtad kontrolli. Koos DLC-dega, sest seal on seal lõpus on see kuradi kontrolli DLC ka või Alan Wake DLC ja siis võtad Alan Wake 2 sinna kuskile võid asetada, aga ei pea Max Payne'id eelkõige esimese Max Payne'i, sest seal on Sam Lake'i nagu väga keeruline järgida ja muidugi väga... Death Rally ka Quantum Break pole üldse seotud, see on pohu Death Rally on oluline sellepärast, et see on üks viide seal mängus okay, selge. Ma arvasin, et see vastus saab olema 1 ja 2. Ma ausuna ei oodanud 1, 2, 1, American Nightmare 2 kõige lihtsam ja Max Payne Siit alustada Max Payne'ist, ma arvan Tegelikult ma olen võtnud plaaniks, et kui ma Alan Wake 2 läbi saan siis ma võtan ette Max Payne'id ja mängin nad läbi lõpuks ometi. Kolm on nii mõnus. Kolm on väga kolme hea. Gunplay ja see kiilakas pea, no see kõik sobib. Kolm on kogu see keskkond ja see maailm, kõik see on nagu rehkratus. Mitte, et mul ei oleks midagi sellest põhjamaadele iseloomulikult depressiivsest New Yorkist, aga kuidagi see maa, kus meieni kokaiin tuleb, on nagu lahedam. See on nii masendav, kui aina alvemini läheb. Kolmestad natuke seda aimu ka, kus nad GTA 5 jaoks kanplist snitti vetsid. Aga seal vist oligi ju mingisugune see, mingi, kas vist see mudelid, kuidas vastased surma saavad ja saad on mingid asjad otse üle toodud. Väga võimalik, jah. Ilmselt see crosshairi süsteem ja minu arust, kas nad võtsid selle kuridi kette ka seal tuleva. Et igates sarnasusi on. Aga mulle väga meeldib, mina jätkuvalt soovitan sitaks jah aga sinu jaoks nagu tempo on siis okei okay, või? See on just suge paras, seal ei ole nagu liiga palju matistamist, aga seal ei ole ka nagu lihtsalt niisama tühjad tampimist, et seal nagu hoitakse sind ikkagi pinges konstantselt sellepärast, et sul on nagu, noh, sul on kas või seal alguses, sul on see koht, kus sa käid uurimas seda laipa, on ju ja siis lähed sealt välja poole siis sa juba nagu tunned, et oi perse võibolla ma nüüd enam ei olegi ohutus keskkonnas sest on nagu alati mängivad selle valgusega ka, et kui sa natuke lähed natuke kaugemale, siis tõmbab see nagu nii-öelda puud on tihedamad ja siis tõmbab natukene pimedamaks. Aga see valgus, need keskkond, need puud, need oksad, see loodus, see on räigelt ilus. Nagu see on nii ilus. Kas see mäng on hirmus? No, ikka veid spooki on. Algus on spooki väga. Aga nad kasutavad, aegajalt kasutavad mingid selliseid jumpscare, mis on reaalselt lihtsalt mingi kõriti lõust ekraani peal. Aga noh, see on nagu pigem on selline stiili küsimus ja suurem osa sellest on ikka selle kanda, et kuradi atmosfäär on nii fucking selline mitte nagu rõve õvastav nagu tavaliste sõudusmängudes, et see ei ole nagu mingi Dead Space, aga lihtsalt, et see on saad mingi pimedas metsas nagu see kuradi väike selline sünge või sõike, sa oled konstantselt oled nagu sõike äkki nüüd tuleb midagi see on nagu nukitsemis vaata kuradi krabisemist kuskil ja kuradi hundi lõrinat tähesõnaga, seda on hea mängida Andri Võimsa arvutiga OLED LG teleka peal hea soundiga ultravaidis pimedas, ultravaidis ja pildid paned alati teemade peale ära isegi mõtle, et sa hakkad ma isegi ei tea, millest te räägite, ma tahan mängida seda ära hakka otsima kohta, et ma olen targem kui mäng, nagu ei teema peale selge, jätan meelde iga kord, kui sul tekib küsimus, siis kaaldan su üle ära isegi siis mõtle, mida teeks loll mängur teema peale sinust ei saa jätta detektiivi
Ei no, saaks, aga mitte hea. Selles mängus. Ah, okei. Okay. Oh, ei, kõva, soomlased, hea töö. Mm-hmm. Sander, sul on üks asi veel kirjas. Mis asi see on? Warband. Warband? Warband. Sõjaband. Kas on see nagu wristband ja warband? Ja? Jah. See on see, mis finals siis paned peale? Jah, peaaegu. Ma olen pikalt seda Game Passi heitunud, siis sinna tuli kogu aeg mingi kõntsa, mida ma ei taha mängida. Aga nüüd viimaste kuudega on hakkanud tulema sinna mänge, mida ma mänginud. Mul ei see City Skylines tegelikult mainimata, ma seda ka mingi natuke mängisin. Aga Warband, jah, see on midagi, ma ei tea, kus ma kokku võtan. Ta on nagu RPG, mis mäng see oli see? Mountain Blade, eks ole? Mm-hmm. Ta on hästi sarnane Mountain Blade ja sul on mingisugune posei või mingisugune gang see, või... See mõtled Mountain Blade Warbandi või? Ei. See on eraldi Warband või? Ma peab vale mängu nimesi ja... Ma arvan, et sa mängisid seda sama mängu, mida mina ka mängisin, sest et ma võtsin selle sinu järgi... War Tales. War Tales, jah. Ma võtsin... Ma ei tea, ma... Ma vaatasin, et nagu... Miks sa mainid Mountain Blade, sest see on Warband, Mountain Blade... Ma võtsin selle mängu sinu järgi, sest sa Discordis rääkisid sellest ja ütlesin, et kuule, et see on täitsa asja, siis ma mõtlesin, et oh, mul ei see Game Passi silma. Ja siis, kui sa täna kirjutasid selle, siis ma mõtlesin, et nagu, et persi, et kas ma nüüd pean hakkama mingi kolmandast mängust rääkima, miks sa teise mängu panid? Ei, aga see on jumala lause eksimus, sellepärast, et see, jah, War Tales, jumala õige. Aga see idee on sarnane Mountain Blade'ile ja Mountain Blade Warbandile. Aga sa põhimõtteliselt, suur erinevus on see, et jah, sul on see suur map, kus sa jooksid ringi, linnade vahet ja vahepeal siis satud seal sekeldustesse. Ja kui sa sekeldustes satud, siis Mountain Blade'is oli sul third person või first person vadistamine, aga selles mängus on siis turn-based combat. Ja tõmbad siis looga seal mingisugustele vendadele ja annad mõõka ja värki. Jõudsin mängida seda paar tundi. Sügee osa tundus nagu meh, väga ei lugenud sisse. Küll on mingi vend läinud küttima mingid asju ja on vaja koju kutsuda, kuni ma ei tea, mingi bandiid on seda teinud. See eesmärgistatud tegevus on suht klassikaline. See ei ole sellest nagu mingi, et ma nüüd tahan rohkem teada või ma nüüd hakkan päriselt lugema, mida sa mulle kirjutad. Aga mulle just meeldib nagu see manageeriv pool seal, et sul peab olema ikkagi tiimil või sellel gängil nagu toit taskus. Need asjad ära, sa pead vahepeal nagu kämpima. Siis ma avastasin, et sa pead hakkama neile ka raha maksma palka. Ühesõnaga see tuju läks neil alla, kui ma ei veits palka võlgu neile. Et see on siuke nagu väike siuke startupi kogemus. Et sa nagu, jah, sul on mingi kõrilõikete kamp koos ja siis noh, manageeri neid annaile süüa ja palka ja tee battlit. Aga see turn-based combat mulle ka nagu, ta tundus üpris lihtne, et ala X-komi või mingi Divinity Original Sinni või Baldur's Gate oma palju nauditav. Aga nagu see mäng on sükke, ma ei tea, easy to get into ja siis nokid seda ringi. Seal juba see tegelaste loomine oli nagu nii sükke, et sa pidid võtma ette selle ja sa nüüd sa teed seda, aga sa ei puutu nendega kokku ja siis nad saad sa kohe surma ja siis sa ostad mingisugused järgmised tüübid omale peale. Ja, et selles mõttes, aga nagu sellised, ma lootsin sellest mängust natukene midagi muud, aga ta oli sellise mõnus, kiire ja ühe õhtu meele lahutus, kui tegelikult Game Passi mängud võiksid ka olla. Täpselt, ma ise sõttu lootsin rohkem võibolla selle kombati osas, aga ka siuke lihtne nokitsimine mõni õhtu mängijad mingi tunnika. Aga samas kombatis sa saad ikkagi suhteliselt nagu sügavaks ajada, sest et sul ju nendel tegelastel on ju mingid levelid, sa saad ju kogemuspunkte, saad ju mingid skille võtta juurde. Ja sa saad skille võtta, sa mingid punktid on seal, mida sa kogud, et sa saad siis neid special skille kasutada ja neid saad sa kuidagi siis battle'i roksul ka farmida mingisuguste tingimuste saabumisel või mida iganes. Ja seal on siis itemid ka ja nendega seal möllad ja panedki mingid leveleid asju. See, ja tõenäoliselt, kui ma kauem mängiks, siis see läheks ka keerulisemaks. Väga palju aega siis see panud sinna. Aga seal juba see, et sa valid mängu alustades, kas sa tahad, et sul terve maailm oleks kohe avatud ja siis nii-öelda vastased oleksid siis skaleerivad või mitte. Skaleeruvad või siis ongi see, et sul on nagu mingi kindlas regioonis nagu mingisugust hardcore bossid on. Ja ma ise võtsin selle, et kui lähed liiga kaugel, siis saad kohe tongi ära, et on mingi level 8 vennad ja saad level 3 vaata, et siis noh. Mina võtsin skaleeruva ja sain kohe tongi. Ei, mul oli ka see, et mul oli ikkagi alguses ka mingi sama leveli fight ja ma tegin mingi 4 korda seda, sest mul ka, ma mõtlesin, et minu gang on kõrilõikajad, aga Ja siis ma alustasest tegin selle vea, et ma võtsin, et ma kõik nagu naissoost
tegelased punti ja siis valisin, et nad on mu sõbrad mingi blah-blah, et nagu mõtlesin nagu mingi taustaloo neile välja ja siis nad said ka kohe tongi ja siis oli nagu mingi okei. Okay. Kas sa panid neile? Nime sa... ei panud. Ah, sa ei pannud nime. No, et nagu sa saad nime ka panna, ei ole, et kui jäätna nagu mingi tuttavate nime. Ja, ma olen seda asja teinud, ma kunagi, kui mängisin seda XCOM, mitte ühtaga see enemy... Unknown. Ja, enemy unknown. Ja siis ma panin küll sõprade nimed sinna ja siis mängisin Iron Mani peal. Ja no see oli, ma ei tea, miks ma oma elu nii raskeks tegid, see oli päris rüstav. Emotsionaalselt raske. Jah. Aga sa mainisid ka korraks Cities Skyline. Yes. Ma nüüd olen seda ise natukene rohkem mänginud, siis ma sain vahepeal oma arvutile korda, et see on seda, et ma sain seda mängida. Aga minu jaoks City Skyline vähemalt alguses on igav. Eks küll, jah. Ma ei tea, ma nagu, ta ei erinenud väga palju, räägin ilma moodid, et ma ei viitsinud eelmest moodida. Ma olen videoid näinud, mis asju nad ehitavad. Ulme, üli vinge. Paneb mingi pargi pingi juurde veel taara pudeli ka sinna ja selle parma magama või mis iganes vaata, et see on nii detailselt teed ära. Aga Skylines 2 ja nagu ta tundus, et seal on lihtsalt hästi palju sellise quality of life uuendusi. Näiteks, et autoteedega koos lähevad ka nüüd mingi elektri- ja veetrassid ja midagi sellest. Plus sa saad neid blokke lihtsamini ehitada, et tõmbadki terve neighborhoodi nagu selle sõrestiku väes. Aga muidu... Ja alguses on ta nii nagu, teed, tõmbab mingi maju maha sinna ja siis vaatad mingi laibad kuhkivad, et surnu ajab. Ja siis see, et sul nagu hakkab ütlema. Iga linna loomulik algus. Aga põhimõtteliselt see ongi niimoodi ja siis sa põhimõtteliselt nagu... Ja täpselt. Et ütleb, et tahab rohkem mingisugust, ma ei tea, poodja saada ja siis nagu, et okei, et nagu, et sul ei ole, et mingid... Tõmbad poodja. Sa hakkad lihtsalt nagu järjest nagu seosed tult need asju tegema, et näiteks need viimased... Et on surnu, et inimesed käivad hästi palju matustel, sellepärast, et hästi palju laipesid on ja siis nad on näljas, et seal mõtled, et okei, ma ehitan siia restaurani kohe kõrvale. Ja. Põmst, et näiteks, kui sa vaata Sim Cities oli niimoodi, et sul oli, tuli see nii-öelda mingisuguse tegelas, kes hakkas suga rääkima, mingis lugu pakkuma ja et sa said näiteks nagu, kui sul oli äärega ühendatud linn ja sa said voolu müüa välja ja sa said otsustada, milliste diilidega sa müüd. Ja praegu on see, et sul on automaatselt ära ühendatud vool ja siis nagu, et mingi me tootsime rohkem, kui me tarbisime, müüsime maha. Jah, täpselt. Jee! Et ta kuidagi nagu, et ta ei ole piisavalt lõbus, ta ei näe piisavalt lõbus välja, et oleks nagu, ma tahan seda sellepärast mängida, aga ta ei näe ka piisavalt tehniline välja, et ma tahaks sellepärast mängida, et ma lähen nagu nii pea sinna sisse. Jaa, tegelikult minu sa võtsid selle hästi kokku. Et ongi, et tõenäoliselt ta läheb lahedaks siis, kui tulevad moodid ja hakkavad ka need nokitsajad siis tegema neid miniatuursid virtuaalsed linnasi, mille high fidelity näevad hästi ilusad välja. Aga muidu nagu, noh, näiteks minu ja sinu jaoks ma arvan, et ei ole midagi väga... No, võib-olla on seda lõbus või nagu põnevam mängida siis, kui sa alustad linna ehitamist, kui sul on kõik asjad lahti lukustatud. Kuigi tegelikult, kui sa mõtled, siis see lahti lukustamise süsteem, mis seal on, võiks olla just see põnevuse osa. No jah, aga sul on nagu üks asja see, et nagu mis etappidel sa ala mingi uue elektriaama sinna saada, aga siis sul on ka mingisugused kogemuspunktid, mida siis, et tead, et ma pean otsustama ära, kas ma tahan, ma ei tea, prügilat teha või ma tahan ringteed teha ja siis mul on üks punkt, siis ma panen, et kumba mul vaja on, näin, ja et kuidagi mingi, noh, see ongi see, et ta tahab olla selline nagu mänguline asja, aga samas tahab nagu mingi selline sim olla, siis ta nagu, ma ei tea. Sa lihtsalt ei tunne, ma arvan, kuidas öelda, meerina ennast piisalt hästi, et need keerulisi otsuseid teha ja sa ei suuda kolkakülast kasvada suuremaks tõsiselt vältavaks linnaks. Aga kui mul ei ole seda lõbust teha, siis miks ma peakski? Jälle me oleme siin, kus Andril ei ole lõbus video mängida, miks ma teed seda? Jälle mingi nõme otsus, no, inimesed laivad kuhkivad. No. Ja. Konkreetselt, kogu aeg on lihtsalt probleem. Kus on need mobiilse krematooriumid? Täpselt ringte taga. Ja. Ei sa ehitad ringte, et ei saanud linna sisse sõita. Täpselt. Sa pead ka seda ka, vaata, sarnaselt nagu Sandri mängib veerd, see, et peadka nagu hot seatina mängima mitmeke esit, iga üks teeb kiirelt ühe otsuse ja siis... Sul on publik, kes siis te saadet valimised mängust väljas ja ongi, et tund aega oled sina meer ja siis selle publik hääletab näiteks Stenni, vaata pukki ja siis vaatab, mis otsused on. See on päris lahe.
Või siis lihtsalt publik on sinu selja taga ja reageerib igale su otsusele? Ka variant. Siis paned sinna ring teeb. Buu. Täiega buu. Kuigi ma arvan, et seal mängus samamoodi on mingi, need inimesed tagasi sidestavad mingi, et oh, vett on vähe. Annavad seda või umbes, et minu korteri üür on liiga kallis, aga samas mul ei ole haridus, sest et ei ole ülikooli, et saada paremat tööd ja siis seal mingi siuke mõll hakkab käima. Siis sa kasutadki publikut lihtsalt nagu selle immersioni tekitamiseks, et nagu päriselt ka keegi karjub selle kõrve, et traa, miks see üür nii kõrge on? Türa, miks sa ei lahuta oma mehes, kes Venemal siia närja ajab? See on väga spetsiifiline. See on nagu see, et sa Rocket City Skylines mängimus, see on nagu mingi teatud uudiste väljanda kommentaarium lihtsalt, mis sa tuleb. Nagu ma ei taha saata neid probleeme siin oma mängus ka, mis on inimestele võta ära lihtsalt, võibolla. Võta lihtsalt Delfi kommentaariumi lahti ja karjus sinna kõrval. Väga halb. Võibolla. Ainult halvad otsused. Mm-hmm. Aga esimest nagu mulle... On terve elu seda sorti mängud meeldinud ja mul on päris kahju, et City Skyline 2 ei tõmba käima. Mm. Ta lihtsalt ei tõmba käima. Ma olen suga nõus. Kurb, kurb, kurb. Mäng, mis tõmbab käima, on WarioWare Moveit. Värskelt Nintendo Switchile jõudnud minimängude kogumik, mis on siis ka ühtlasi järjeosa kunagi Wii peal ilmunud Smooth Moosile, sellepärast, et sarnaselt Wiiga kasutatakse sama süsteemi, ehk siis nagu seda kogu seda motion sensorite värki, mis seal pultides on, ehk siis Switch läheb siin full casualiks kätte ära ja fun on. Saad jätkuvalt või noh, nagu jätkuvalt on muljet avaldav see, kuidas sulle visatakse mingi ülesanne ekraanile, sul on lihtsalt paar sekundit aega, et reageerida, kogu see info vastu võtta, aga nagu see ei ole kunagi selline, et mitte sittagi ei saa aru, et what the fuck ma tegema pean, seal nagu aju vaatab, või noh, silmad vaatavad aju kohe, et tõmbab selle aju kõrdisest teeb need connectionid ära ja siis oled nagu väga hea, järgmine palun. Kas seal saab ka lehma lõpsta või? Ma ei ole veel sinna jõudnud, aga võib olla. Okay. Aga see one-two switch ei ole selles mõttes, ei pea kartma. Need on tunduvalt kiiremad minimängud kui see lehma lõpsmine ja võileiva söövine. Ja Kamon, see... lehma lõpsmine oli väga lõbus. Ei, no, jah, kindlasti, jah. Mm-hmm. Jah. Ma arvan, et me kuulajad tahaks teada, et kas siin on mingisugune järjekord nendel mängud. õige järjekord. WarioWare Smooth Moves ja siis WarioWare Move It. Selles järjekorras. Jah. Väga hea. Mm-hmm. Ülejäänud WarioWare mängud ei ole olulised sellepärast, et ainult need kaks on omavahel seotud kogu seeri peale. Nice. Seal on, mingi lugu on seal ka tõenäoliselt. Aga see on alati siuke lihtsalt window dressing. Kas tõmbas pulsi üles ka? Kas pani piisavalt liikuma? Kas no, nagu... Teoreetiliselt jah, sellepärast, et noh, nagu viig peal oli see teema, et sa võid lihtsalt, ma ei tea, kui redi tugitoolis ka istuda ja lihtsalt põltima. Ja sa saad kõik asjad tehtud, ainu, aga siin on see teema, et sa võtad mingid erinevad poosid sisse, mingid lollid poosid ja siis vastavalt sellele vehid neid pulta. See on üksiga lõbus või? Jah. Või see on pigem nagu... Seltskonnaga lõbus. Üksi on lõbus, seltskonnaga veel lõbusam sel juhul. Siis ma ei kujutaks ette ennast üksinda mängimas kodus juksid mänge. See oleks nagu natukene... See on liiga intiimne aeg sinu jaoks. See on vale häbi, Andri. Intiimne on see sõna, mida ma otsin. Okei, ma pean sellest lahti saama. Sest ütlen sõna. Üksinda mängimine ära. Sa mängid videomänge, et sul oleks lõbus. Me oleme selle nagu... Andri on üksinda kodus, põeb Steam'i tööle. See on... Rõve. Tegelt on küll, jah. Ei, fun on, jah. Suva, jah, mis sa üksinda kodus teed. Mis poosis sa oled? Peasjad kardinad ees on. Ei, suva, jah. Okay. Nende asi, kui nad su ei pea olema, ei pea, kardinad ei pea ees olema. Okay. See ei ole legaalne nõu, olgu see. Vot. Need olid mängud sel nädalal. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline tore kena nupuke nagu join. Sellele vajutes saate toetada meid, meie tegimisi peagi ligipääsuga uuele huvitavale erisaatele. Streamide ja videote all saate kasutada ka meie lõustega mootsisid ning sellele nupule on vajutanud juba Jutluste X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Öru,
Hanna, Tonisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonu, Snapster, Rein, Liina ja Stretadin. Aitäh teile! Aitäh teile! Juhu! Samalt aadressilt leiate videoid, jätkuvalt on sealt leitav Amnesiate pankeri video ja möö materjali peaks veel sinna jõudma. Level1.ee on veebileht, kus te leiate artikli sellest, kuidas mina tegin ämblik mehes pilti ja Andri jagas nende piltide kohta kommentaare. Hävitavaid kommentaare, ütles, et kõik on nii halb. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, kõige olulisemad neist Call of Duty Modern Warfare 3, PlayStation 5, Xbox Series XS ja PC 10. novembril ning 14. novembril Hogwarts Legacy Nintendo Switchi peale ja mingi asi, mis on nimega Coral Island uutele konsoolidele. Call of Duty Modern Warfare 3 kampaania väidetavalt ülisitt. Lugesin ka, et nii halba kampaaniat polegi veel olnud. Ja nii lühikest. See oli halba. Keegi mängib neid, nagu kampaaniaid ma mõtlen. See oli, kampaania oli early accessis. Või tähendab early access selles mõttes, et sa maksad raha mingi kuredi deluxe edition Eestis, saad kampaaniat varem mängida. Ja siis see imeb täiega. Ja siis imeb täiega. Siis sa põhimõtteliselt mängisid early accessist läbi selle ja siis oli kõik. Ma olen näinud hästi palju kommentaare sellest, kuidas see mingi 3-4 tundi pikk ja hästi sit. Ja siis ühte kommentaari sellest, kuidas tüüp mängis 18 tundi ja ta oli ütles, et see oli üks parimaid asju ever. Tõks teda, mida Andri arvab sellest? Võib-olla järgmine kord. Võib-olla järgmine kord. Ma mõtlen, et nagu see tüüp 18 tundi, et äkki ta tegi, ma ei tea, LSD-d vahel. Ma ei tea, küsimus, mida ta tegi. Kas oli intiimne aeg üksi või see oli äkki koos? Seal kampaines üle go-up, ma arvan. Ei, no see on publiku ka või. Keegi karvis, et miks see üür nii kõrge? Tulid lihtsalt tegid seda mingit tavaline mees tänavalt, et kuradi sõturid jälle olete, kuradi jälle kõik ära rikkud, elu on niigi paske. Mitu laste täna olete ära. Ja ei ole vaja seda teid siia. Oi bla, võt siis. Siuksed lood. Uudiste all saab öelda seda, et Fortnite on populaarne jälle. Kas Fortnite'is tuli see esimene maailm tagasi? Jah, esimene maailm ja kõik mingid esimese hooaja, mingid kuredi kimmik sõidukid, nagu need kuredi golfkartid ja ostukärud ja mis iganes. Tegelikult nagu ma võiks uuesti Fortnite'i proovida, siis ma praegu saan aru asjadest. Jah, võiks põhimõtteliselt küll, jah. Kas see vahepeal ei olnud populaarne? Ei, no jah, aga nüüd on nagu ekstra populaarne, sellepärast, et seal oli, mis oli see kuredi maa, korraga mängis seda mingi üle 6 miljoni inimese, mis aprillis oli mingi 2,8 midagi siukest. Selles mõttes, et sa võtad Fortnite'i populaarsuse ja korrutad selle nostalgiaga. Ja nostalgia onamine, rets nostalgia onamine lihtsalt. Aga siis mingi päeva jooksul 44 milli mängisid. See on jõhkene. Et selles mõttes ma arvan, et Epic Games praegu mõtab, et päris, et äkki oleks pidanud neid tõttajad koondama või? Fuck! Aga samas põhjust oli koondada sellepärast, et kuuldavasti nad Epic Gamesi pood ei teeni ikka veel mingit korralikku tulu. Huvitav küll miks. Ei toa raha sisse neile. Huvitav küll miks. Raske on neil kindlasti. Mis sa arvad, et need ilmarahata mängud, mida nad iga nädal välja annavad, et see on nagu odav lõbu või? Tea, või see, et nad ei ole suutnud mingisugused elementaarsed kasutajate poolsed arvamusi või kommentaare või mingi community asju sinna sisse lisada? Minu viimase ajal lemmik oli see, kuidas inimesed mängisid Alan Wake ja siis tuli achievementi pop-up ja tuli mingi tilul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 il
Palju õnne! What the hell? Sa purustasid 32 koljut. Jah. Ei, no selles mõttes, et teoreetiselt võivad need tasuta mängud ära lõpetada, sest peale selle, et ma lihtsalt lähen iga nädalaselt lunastada need endale, ma ei mängi neid nii kui nii. See ei ole eriti oluline. Mingid asju võibolla kunagi ole mängid, kus seal on tõesti nagu midagi väga märgilist olnud, sest ta on mingi Tomb Raideri, sõksid asju on sõlti ka välja jagatud, et nagu neid ma olen korraga eima tõmbanud, et oh. Ma olen ju seda ju tegelikult juba teise platvormi peal läbi mänginud. Ma olen mänginud lühikesi mänge seal ja Tony Hawk'i ja Fortnite'iga. Mina sarnaselt Epic Games'i poole, kus siis iga nädal jagatakse mänge ära, siis Unreal Engine'i poes jagatakse iga kuu neid pakke ära, et neid pakke ma käin ka võtmas. See on mõistlik. See on tunduvalt kasulikum isegi just.
isegi mäleta, millal ma viimati käima panin Epic Games. Aga võtta nende pakkide Pindale. Puhul on see, et sa võid nad võtta, aga kui sa kasuta neid, siis ei ole kasulik. Siis on digimüra. Mina panin täna Epic Gamesi tööle sellepärast, et Rainer pani Discordi selle video, kus mingi tüüp võrdles Epicut ja Steami ja siis mängimiseni kulus tal minuti Epicus ja siis mingi 20 sekki Steamis. Kus juures on küll nii, jah. Väga halb. Aga mis see nagu peamine see ajavõtti oli siis, et kas see, et ta pidi mingi klikkima rohkem või see oli aeglane? Ta klikkis väga palju selle, mingi klõk, käis kogu aeg. Aeglane, jah. Väga kõige aeglane. Mina ei tea, mul läksid mõlemad suht kiiresti. Või noh, Steam on muidugi mingi sekundi teema ja Epicil paar sekki. Sten, sul ei ole seda, et sul mõlemad lähevad kiiresti tööle, sul mõlemad lähevad aeglasesti tööle. See on sellest nagu mingis maast alates, sul on kõik ühtlane. See on sekund. Okei, sekund. Sul on mingi kõrdi mõtled, sa ei pea isegi klikkima, juba töötab. Enne koju minekut juba kõik mängud lahti. Pole ime, et siis ei taha mängida, siis mõtled nagu, mis ma enam teen siin. Nagu. Might as well close this shit down. Jah. Rääkides asjade kinni panemises, siis PlayStation paneb kinni võimaluse konsoolist otse Twitterisse asju jagada. Valgustage mind, mis asju sa said jagada? Pilte, videoid? Pilte, videoid, igast mingit, igast sükkest pahna, jah. Kaka postitada. No, koos pildi või videoga. Seal oli see sama teema, et näiteks võt, mingi aeg, kui see fotolaadid tulid, siis said otse postitada Facebooki ja siis tollel ajal ei olnud võimalik. Eks mul vist ei olnud USB-pulka või mingit asja, et mul oli see, et ma postitasin ta kinnisena Facebooki ja laadisin Facebookist alla, ma olet arvutis see need pilte saada ja siis kuidagi, et nagu see PlayStationi appi saad sa nüüd automaalselt üles need laadid, aga PlayStationi app ametlikult meie regioonis ei tööta, mis on nagu veel eriti fucked up, on ju rääkimata sellest, et Eesti riiki nende jaoks ei eksisteeri, on ju. Kurat, äkki peaks Xboxi hakkama kasutama? Ega seal ka parem ei ole, seal ka Twitterit ei ole enam. Ma ei kasuta, ma alles õpin Twitterit kasutama. Minust Facebooki pole ammu neil. Twitterit ma kasutan sellepärast, et seal on lubatud 18 plus sisu. Jah, on küll. Level 18. Level 18, jah. Sellest sisust rääkides siis eelmises või mingis eelmisestes episoodis rääksime, kuidas Baldur's Gate 3-es püstitati hea speedrunni rekord, mingi poolteist minutit, alla kahe minuti, ei olnud, alla kahe minuti oli see, kuidas kui kaua läheb, et jõuad esimeses exit seenini. Aga nüüd on nörfised ära selle. Rip. Nüüd läheb kauem aega. Ja nüüd võib kauem aega minna. Nüüd läheb sõike 7,5, mis on see keskmine mehe aega. Mõtlen, et enda asjadega ei ole mõtet rapsida. Jätke natuke aega ka vaata. Ja ma arvan, et Larian on sellest hästi aru saanud. Mulle meeldivad need meemid, kus öeldakse, et jah, et aga meil, et selleks läheb ju rohkem kui 2 minutit aega, siis tuleb see Max pärast tappe mingisugune alla 2 minuti mees. Ei, no. Jah, siia lõppu ma valisin sellise uudise, et aastat 2005 ilmunud Boiling Point Road to Hell lastakse uuesti välja. Ma mäletan seda mis mängu. See oli üks esimestest avatud maailmaga FS-mängudest. Ilgelt sit. Täielik kõnts oli, aga väike mina oli nagu mingi, vau, wow, mis asi see on? Mis need võimalused on? See oli lahe mängija, väga lahe, käid lihtsalt. Sa olid mingi, oli seal mingi troopiline, mingi maastik või midagi. Kõik äkki. On mingid suured saared. Ja siis sul on püstolid ja sa kõmmutad. No. Tapad surnuks seal mingid pahalased ja võibolla mitte nii pahad. Ja. Saad sõita erivate masinatega. Täpselt. Nagu The Crew 2 ja 3. Okei. Okay. Autod, lennukid, paadid. Aga miks selles siis nagu uus versioon tehakse? Nostalgia. Rolls nostalgia. Okei. Keegi lihtsalt tundis, et Boiling Point Road to Hell väärib teist võimalust. Sest esimesed... Mina küll mängin seda. Arraldselt mängin seda. Ja, aga ta on, mõnes mõttes ta on kindlasti värkmisväärne, et see on nagu huvitav. Ma olen ka alati nagu mõelnud, et ma tahaks nüüd nagu seda proovida, aga siis, et seda ei eksisteeri nagu normaalselt. Sõikeste 2000 plus mängudega ongi minu mõttes see teema, et nad on nagu jäänud mingisugusesse mängud ajaloo mülkasse kinni, et sul tegelikult väga raske neid kaasajal uuesti mängid, eriti need, mis näiteks ilmusid ainult arvuti peal, sest et sul ju põhimõtteliselt
Windows 10 ja Windows 11 ei toeta enam neid ja siis selle nagu mingis totaalses limbos, et selles mõttes on nagu mingisugused 80-ndat, 90-ndat asjad on nagu paremas seisus, sest nad tulid ka konsoolide peale, saad neid emuleerida, tegelikult kõik on väga hästi ja näiteks ma olen aegalt mõtlen selle peale, et tahaks Gran Turismo 2 uuesti proovida koos kõikide nende emulaatorite lisadega, siis kõik need 4K tekstuurid ja kõik see asja näeb nagu nii fucking hea välja. Huvitav, kas sinna saab rooliga järgi panna või? Raudselt keegi on välja mõelnud selle. Ma arvan, et tõenäoliselt küll. Aga oluline küsimus on see, et mis järjekorras peaks Gran Turismo seal lengi? Alustad Forsast. No, Ridge Racerist hakkab pihta ja siis... Tehtralli vahepeal, jah. See PC-mängude probleem on jah, sõike sõksilt prelaventama aega ajal, siis kui Leho artiklidele tulevad, siis loed, et kuidas ta on mingid kuridi workaround teinud ja kuidas üritanud nii tööle saada üldse, et neist kirjutada. Jah, elu on raske. Jah, need olid uudist. Kas teil on veel midagi südamel? Aitäh, Sander, et saatesse tulid. Juhu, kutsu veel. Võime ju kutsuda, aga see ei tule ju kunagi. Aga proovime veel. Ma mängin natuke veert see, et ja siis ma tulen räägin teile kõigile Resident Evilist, yeah. Silent Hillist, see on hiljem, see on mingi järgmine aasta meil olge, või üle järgmine. Mis veel on mõni hea pikk seeria? No ikka kõik Super Mario läbi mängida. See ei ole väga pikka. Longest Running, vaatame, Games Series. Final Fantasy kindlasti. Seda kindlasti, oi see Simule ja mingid tüksed asjad. Seal vist on ainult 1 ja 2. Jakusat tahaksin ära mängida. See Mewit mõtled, jah. Simune, jah. Simune on 3 tükki. Simune. Jah, see kolmas oli ekstra pask. Seda tehti mingi 12 aastat või? Jah, midagi sugest. Aga kindlasti Resident Evil kogemust jagada ja siis me leppisime kokku, et ma kuni kolmandani mängin ära. Tegelikult tahtsin öelda, et 0-1-2, aga siis teen põhimõtteliselt... 0-1-3 võib jah, paugutada järjest. IGN-i andmetel vähemalt. Aga neljas on vist neist ju kõige parem isegi. No siis vaata, teedki väikse pausi ja siis... siis mängid Revelationsid veel enne. Ma saan mitu korda käia siin podcastis veel rääkimas Resident Evilist ja alati vastas, et ma pole jõudnud. Ei no, kret ajal on kiire, et esimesega poole peal. Nulliga. Tööl on palju teha. Ma olen seal teises vagunis, seal nullis. Tavaika ja Maika, kohtume teiega järgmisel korral. Tšau! Tšau!